Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 10 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Hár koumor bútor hórafi asé. Ruáingga koumor bútor anfora manúic zeéttu bicí, hórafiyo bicí. Kintu hórafi híinoré duccone zane fán urusul gorédde hían aró boro hórafi. Ruáingga koumor azadir namor uore furikká uththíl. Taráre koume safót nógoré, yían nize táki nózane. Ahér hár taráttu selendar gorá foijjé. Yár forelóti Bormá sorkare Ruáinggar uore saf barai félaiyé. Presu Feng hoiyóre ain uggúa banaiyóre Bormát zedúkkun Ruáingga musólman asíl, ítarar zobin zaidad ókkolóre e niyó sorkare hári hári loi félaiyé. Kissú bosór fore RTF, ARIF, ARSU buli hoiyóre tonzim baindé. 1982 mazé aiyóre Bormát decóitta hókkottú maárum óde 82-r ain uggúa militeri sorkare banaiyé. Zeto Ruáinggar gulir dhék ókkole hórkot goré, toto Bormár sorkare Ruáinggar uore fabondi lagai féla. Endilla gorí aite aite 2016 aiccé, foóilar dákkat 90,000 manúic Bangladecór mazé dáiya zagói foijjé. Abar 2017 aiccé, 7.5 lak Ruáingga Bangladecór mazé aá foijjé. Abar 2024 aiccé, Mondu Busidong elakar mazé basi húsi lak der lak manúic asíl de híinottúno Bangladecór mazé dáiya foijjé. Ehón kula Arkan Mog bagir hátot. Ruáingga ókkolé yó nize sári di aiccé dé dec yíanoré wafes loibollá ettefak noódde noór, bólke ezzon loi ezzon maramari, ezzon loi ezzon niforot goráni, ezzon loi ezzon haçahali, ezzon loi ezzon goddari gorágori, ezzon ezzonoré galali gorágori, endilla hodún hoñsar ham foittó din solér. Aró bicí háraf óiye dé ki buli hoilé, social midiyat neiliyóre rifúzir kemfot fossím saidottú ezzone galali goijjé yián hoilé duniyai bekkúne hoit fare. E rifúzir kemfor mazé fosad noóibolla bóliyóre, e fosad gorédde manúic húnoré ekkán din loizaiyóre wada hát goráiye. E wadagán kule Ruáingga koum hodúnor sámoddí goráil dé. Tobe cóiyo kemp 4 lombórot ezzonoré súri golai di mari félaiyé. Kemp 20-r mazé héd mazi ezzonoré kum mari mari félaiyé. Abar kemp 18-r mazé danga dangit areggúa noiya manúic mori giyói. Ruáinggar bútoror ettefak báñgedde híin hondilla manúic de híyan añára Ruáingga ókkolóttun deká foribó. Ettefak báñgedde híin óilde noóile Adom Sodorja dalal, noóile WYBR. E dui kisímor manúic iín Mog bagir loi bála taalluk raké de uggúa manúic. Kemfor bútottu honó hamani nái. Ehón thiañ asé dé e dalal ar dé WYBR r hátor mazé. E dunú kisímor manúic iíne ki goré? Dolor manúic hodún hátot raké. Thaimor uore híinoré estemal goríyoré rifúzir kemfot danga fosad óde endilla ekkán hálot banai de. Yiánor zodi cé sóhi mesal sailé, e kemp 18-r mazé Abul Kasim hóde, dusára nam Ak Kasim hóde, e WYBR ite ziyán goráiye, mamela yián loiyóre buzá zai. Rifúzir kemfor mazé ziín mamela óiye, yá ducmone endilla WYBR dalal ókkolóre kereya goríyoré goráiye, yátoba nizor fítorot hóraf de híyanolla bóli óiye. Zikká toibók, e fosad yián nizor koumor afosor mazé óiye dé. Abar iínoré e ducmon Mogor hañsé foóñsai dibállai ar hodúnottún fukurí boi táke. E dahá za dé Arkan Express hóde news hóde híba, ar uggúa óilde Mondu Daily News hóde híba, ar uggúa dahá za dé Voice of Arkan bóle. Iín óilde Ruáingga ókkolór hát asé dé midiya yá. Baki ziín Mog ókkolór midiya asé, Narinra, Development Media, DVB, iínor mazé tará toó hámaká thaniyóre tulibó. Kemfor mazé afosor bútor honó ekkán dói notóre, cób óile ók, fosad óile ók, yá ar honó ekkán óile ók. Ruáinggar hát asé dé héndilla kissú midiya ókkolóttun ói Mogoré zanai dibállai dua diyé zagói. Ar hodún dol fuzari manúic asé dé, ítarattú yó dua diyé zagói. Fólana yián goijjé, dosana yián goijjé. Ó báiyain, tuáñra sinta gorí soó. ARSA re yó duccon deké dé, RSO re yó duccon deké dé, ARA re yó duccon deké dé, Mahas hóde híbare yó duccon deké dé, ar uggúa NDF asé dé híbare yó. E Mog ókkole iín bekkúnore duccon hísafe deké dé. ARSAr manúic uggúa ek zagar mazé musibotot foijjé, ar hodún acer. Ar usur manúic uggúa musibotot foijjé, ar hodún no acer. Endilla eyarer manúic uggúa musibotot foijjé, ar hodún no acer. Endilla beháyagiri gorí gorí e Ruáingar zibonnán céc ói zargói de. Ehón Ruáinga thiattún yián nozor raká foredde ki buli hoilé, kemfor mazé fosad hone goredde, ítare dabai félo, ítare ruki félo. Ruáingar ettefakore hone báñgedde, ítare ruki félo. Honó dol eka bábe Ruáingare faida aní di no faribó. Yar ageyó no fare, yíaiyó no farer. Sámmeyó di no faribó. Ruáingar dol bekkún zodi cé ek zagat aiyóre, ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, ek zuban loi, ek niyác loi ham gorér en hoilé, Ruáingallai kissú faida nelai faribó de héndilla acá ummid asé de. Ehón endilla no, ezzonoré úri di arezzon uçíbollai kucíc gorér. Yar bade Ruáingar namuror hodún midiya asé, úne Mogor dalali gorér. Añára tuáñra eén gorí dorbodor leçer feçer gorí solilé ahér keén óibo de Ruáingar hálot? Ehón Ruáingar boro duccon óiye de Adom Sózoijja, WYBR. Ar hé dui kisímor manúic híinoré sáat dedde manúic híin. Iínoré cómazottún basí basí nelai félo. Ar noóito gele Ruáingar ettefakore báñgi boro bábe jahiliyot foida gorí dibo. Ó Ruáinga koum ókkol, añárar solasol iín insánor solasol noó. E Ruáingar hálot iín sailé niyác bon ói zagói. Na dórmo buzé, na insániyot asé, arezzonor maínsetor uore sole, nizor ahollán estemal nogoré. Ótolla hoóidde ahol kúlo, nizor aholoré estemal goró, arezzonor ahol loiyóre nosoilló. Sóhi nasóhi forók goríbollai sukóre kúlo, hanoré kúlo, nizor demak estemal goró. Sóhi nasóhi forók goríbollai kucíc goró. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.